Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina 'indallahil Islam. Al-ayah amma ba'du. Pada hadirin hadirat jamaah salat subuh dan majlis ta'lim kuliah subuh Masjid Jami' Nur Sifa yang saya muliakan rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan segala kenikmatan yang diberikan kepada kita, inggih punika kenikmatan iman Islam, kenikmatan sehat zahiran wa batinan, sehingga kita sedaya didatosaken tiyang ingkang saged melaksanakan perintahipun Allah Subhanahu wa taala yang berupa shaum Ramadan dan sekaligus saged berkumpul mujalasah i'tikaf wonten ing Masjid Jami' niki dalam rangka melaksanakan salat subuh dan melaksanakan kuliah subuh. Mudah-mudahan kita sedaya ditatosaken tiyang ingkang ahli kesaenan, seneng ta'allum, seneng belajar. Nggih, kanten niki memang perintahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, utlubul ilma minal mahdi. Ini perintahipun Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumateng kita sedaya. Jadi ilmu niku penting kangge napa dalan menuju swargapun Allah Subhanahu wa taala. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannati al ilmu. Setiap sesuatu itu mesti punya jalan menuju surga adalah ilmu. Karena dengan ilmu itu kita akan mengetahui wajib, sunnah, larangan, makruh dan hal-hal yang harus kita laksanakan niku saking ilmu. Mugi-mugi kita dipun paringi ilmu ingkang barokah manfaat. Amin Allahumma amin. Shalawat serta salamullah mugi-mugi dipun paringaken dumateng disampun sanjungaken dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya kelawan syariatipun Allah ingkang dipun bawa kali sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita dalam kehidupan betul-betul sesuai kalian harapanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita menjadi orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadirin rahimakumullah. Jadi ilmu niku penting. Cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inggih punika Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan niku pada saat beliau menjadi khalifah pengganti Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, hanya ada peperangan yang dahsyat. Peperangan kali sinten Bani Umayyah. Bani Umayyah niku napa niku peperangan yang sama kuatnya. Di pihak Sayyidina Hasan nggih kuat, di napa niku pihak Muawiyah kuat. Akhirnya mengadakan suatu perjanjian untuk peperangan. Akhirnya berangkat Sayyidina Hasan dengan pasukannya
Begitu juga Muawiyah sami Islam ini. Niki napa niku melaksanakan perang. Tapi akhirnya Sayyidina Hasan berpikir, iki lek peperangan iki diterusno. Lek peperangan iki diterusno, semua mengalami kerugian karena di pihak Sayyidina Hasan mesti banyak yang meninggal, yang pecah. Yang pihak dari Muawiyah nggih kata sun pecah. Hanya Sayyidina Hasan niki mengutus utusan untuk menemui Muawiyah bahwa kekuasaan kekhalifahan Sayyidina Hasan niki kajeng diserahkan ke pihak Muawiyah, diserahkan. Presiden menyerahkan kepada Muawiyah dengan syarat tidak ada tuntutan. Tidak ada tuntutan, tidak apa berkaitannya damai tanpa syarat. Hanya utusan berangkat menemui Muawiyah. Muawiyah setuju, ya dia setuju. Setuju, akhirnya kekuasaan dipegang Muawiyah, ngalah. Sayyidina Hasan itu ngalah untuk demi persatuan umat Islam pada saat itu. Sampai harta bendanya Sayyidina Hasan niku dibuat perjuangan menegakkan Islam sampai telas habis Sayyidina Hasan sampai tinggal sandale kali niku si jeding Sayyidina Hasan siji sing cita kene wong. Dari itu sampai tidak ada. Itu perjuangan Sayyidina Hasan membela agama seperti koyok minten ibadah. Sampai sandale niku si jeding. Nggih. Nah, pesan Sayyidina Hasan kepada keluarganya niku sing penting masalah ilmu. Jadi walaupun tidak mempunyai apa, cuman ilmu harus terus dikaji. Nah, saking Hasan ya para dzurriyyah dari Sayyidina Hasan ya wali malim sama saniki. Nah niku enggak. Jadi ilmu. Ya hadirin rahimakumullah. Ilmu niku penting. Monggo sakwat napa mawon kita tetap mencari ilmu, ojo sampai mengabaikan ilmu, mengabaikan majelis taklim, den ono ngono bisa manyangi mawon. Wong ngeten niku nggih enten balasan saking Allah Subhanahu wa taala. Jangkaan nang menuju ilmu ya padha ambek ibadah setahun. Nah niku. Nek sakniki kaya kan apa-apa. Nggih. Nek donya jenengan nek donya niku lek diitung peseto mawon. Kalau apa-apa. Tapi ini totalan mangke wonten di akhirat. Bahwa di akhirat itu napa niku mboten enten gunane la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Iku tok enten. Donya wis gak ono regane, sembarang wis gak ono regane. Hadirin rahimakumullah. Nah, niki kula ingin menyampaikan dawuhipun putra napa abahe Sayyidina Hasan inggih punika Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali inggih punika mantune Rasulullah. Sahabat ya mantune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali niku termasuk pemuda sing masuk Islam pertama kali niku Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Jadi di kalangan pemuda sing masuk Islam dike nggih Sayyidina Ali. Enten sing kalangan sepuh Sayyidina Abu Bakar. Nggih, Sayyidina Ali di kalangan pemuda niku sing masuk Islam riyen. Jadi niku akhirnya dados mantune Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niku walim. Rasulullah sendiri niku bersabda, "Ana darul ilmi wa aliyun babuha." Aku iki dadi gudange ilmu.
lan ahli dadi napa niku ibarate niku pintunya ilmu alim. Qala Ali radhiyallahu anhu al ilmu khairu mirasin. Nah niki. Al ilmu utawi ilmu iku khairu mirasin, sak bagus-bagusi mirasin warisan. Jadi menurut Sayyidina Ali niku warisan sing paling bagus inggih punika ilmu. Ilmu niku warisan sing api, paling api. Nah, maka dari itu hadirin rahimakumullah. Jangan sampai kita terlena dengan kehidupan dunia, mengumpulkan dunia sampai kita lupa untuk mendidik anak. Sampai anak gak ngaji, sampai anak gak sekolah, sampai anak gak duwe ilmu aja sampai. Jadi walaupun kita itu dalam keadaan pas-pasan, kehidupan pas-pasan, tapi yang satu itu jangan sampai terlupakan. Inggih punika pendidikan anak. Iki warisan itu kadang-kadang orang nyobol kayak temenan, esok sore terus mengumpulkan harta demi warisan pada anaknya. Lupa anaknya tidak dikasih ilmu, lupa anaknya gak ngajekno. Ya warisan sak pira wae sedilungkas entek. Karena kalau dunia itu dipakai tambah suwe tambah entek. Tapi kalau ilmu dipakai semakin lama semakin barokah bertambah. Nah, kalau dunia lagi sing nyetir awak-awakan, tapi kalau awak-awan ikut disetir oleh ilmu. Nah niku bedane. Awak kate rusak, dielingno ambek ilmune. Awak kate maksiat dielingno ambek ilmune. Ojo maksiat iki lahir. Itu gara-gara punya ilmu. Makanya niku monggo. Nggih. Nah, lo singin nggih sik eling mawon. Dawuh bapak kula ngene. Jene masih awakan duwe apa-apa. Masih gak padha-padha mbek wong gak apa-apa, sing penting aja sampak ninggalno ta'allum belajar. Ngeten nek bapak niku pesene nang mung niku tok. Ya jene masih gak duwe gak apa-apa, sing penting aja sampak gak duwe ilmu. Niki pesen niki. Nah, maka dari itu hadirin rahimakumullah, mungkin kita duriyah kita, keturunan kita termasuk keturunan ingkang sae ya. Jadi niki sing penting ilmu. Lek wis arek wis duwe ilmu niku wis wong tuwa wis kae nyawang tok. Nggih, nyawang tok insyaallah. Ruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya'i faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene. Akrimul ulama, mulyakno sira kabeh al ulama ing ulama. Fa innahum qasatun ulama iku warasatun dadi pewaris warasatul anbiya serti pewaris para nabi. Dan iku ulama dadi pewaris nabi. Sing nurusun nabi mboten saged mulang. Sanane mboten saged nabi terhalang oleh umur, nggih pun umur saniki pun dipendet. Tapi yang meneruskan perjuangan sampai yaumil akhir inggih punika para alim ulama. Maka dari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Mulyakno ira kabeh ulama iku fa innahum maqsadune napa niku ulama niku warasatul anbiya dadi pewaris nabi. Faman akrama faman mengko sapene wong iku akrama napa niku mulyakno ing ulama ing ulama maka faqad akramallah maka teman-teman mulyakno Allah Subhanahu wa taala. Faqad maka teman-teman mulyane sepaman Allah ya Allah wa rasulahu lang utusane Allah. Jadi menghormat ulama sama dengan menghormat memuliakan ulama sama dengan memuliakan Allah dan Rasulnya. Karena ini kunci. Jadi lek mboten enten ulama masyaallah. Lah kados kula ngeten niki, maca ngeten niki. Masyaallah. Kadang-kadang nggih mbayangaken kok gano iki apa sing
Singkate tak turunno, singkate ngaji awak-awak niki kepengin ro ngene lek umpama ulama niku mboten ngarang, mboten nulis niki yo. Akhirnya syukur nang ulama, masyaallah, alhamdulillah. Para ulama sing tasik ini ngarang napa niku menyusun kitab-kitab itu untuk keselamatan kita bersama. Keselamatan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku. Jadi pancen para hadirin rahimakumullah. Kesejajaran ulama niku tartibe niku Allah, kemudian malaikat dan ulama. Syahidallahu annahu la ilaha illahu. Syahida menyaksikan. Syahidallahu Allah menyaksikan annahu la ilaha ora ono pangeran illahu kecuali Allah. Jadi Allah sendiri pertama yang menyaksikan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Selain Allah gak ada Tuhan, hanya satu-satunya Allah Subhanahu wa taala. Niki Allah ya. Yang nomor dua wal malaikatu dan para malaikat. Malaikat menyaksikan bahwa tidak ada Tuhan, tidak kano pangeran kecuali Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah wa ulul ilmi qaiman bil qist. Nggih, para ulama sing padha lulus kabeh, padha adil kabeh. Itulah pensejajaran kados ngeten, memuliakan Allah Subhanahu wa taala terhadap ulama. Nah, karena itu mari kita dekat dengan ulama. Aja sampak ngedo. Aja sampak ngedo. Pengajian ngedo. Jangan menganggap kita cukup, jangan. Kita tetap nggih. Pokok ada kesempatan ngaji. Kesempatan ngaji. Sebab napa niku? Al imanu yazidu wa yanqusu. Iman iku ya kadang-kadang tambah, kadang-kadang kurang. Iman iku. Salah satu cara untuk kita mengeces iman kita di antaranya ya kita mendekat ke majlisul ulum. Majlisul ilmi, tempat-tempat ilmu, karena di sana dibahas bagaimana takwa kepada Allah, bagaimana kewajiban kepada Allah, bagaimana sesungguhnya kita harus berbuat. Nah niku ya, mesti barang-barang yang bagus lah kita mendekat. Itu menambahi itu. Jadi iman itu kata ngeten. Sesungguhnya iman juga tetap saja satu, cuman kualitas keimanan itu yang berkurang. Salah satu kualitas keimanan kurang itu adalah kita mengurangi melaksanakan fardhu dari Allah Subhanahu wa taala. Kita mulai tidak sholat satu waktu. Terus aku iki kok nah, itu sudah menunjukkan suatu kekurangan. Iman kita sudah kurang karena kita sudah meninggalkan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya apa caranya? Ya iman ini kira-kira ditanam terus kita gali. Iman ditebalkan terus dengan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Karena yang dikatakan iman itu adalah percaya kepada Allah dengan sifat-sifatnya. Ma'at ta'ati wajibati wan nawafil. Disertakan dengan melaksanakan ketaatan kepada Allah untuk melaksanakan perintah-perintah wajib dan sunnah. Niku iman. Jadi niku iman kepingin bagus, iman kita melaksanakan terus perintah Allah dan kita tingkatkan terus biar apa kualitas iman niki bertambah. Nah niku urusan kita masing-masing ya. Kadang-kadang masih kula niku kala-kali jenengan, ternyata jenengan niku ahli salat malam. Ternyata nggih, lek sampean lebih bagus sekali kula nggih mugi-mugi kula niru jenengan ya. Amin. Hadirin rahimakumullah. Wal adzabu khairun hurfatin. Dan wal adzabu niku lebih bagus napa niku kasab. Nah. Jadi azab niku kasab niku seapi-api azab. Azab itu lebih baik daripada kasab. Jadi al-maksabi tegese kasab. Adab niku tata krama.
iku lebih baik dengan usaha napa niku pekerjaan. Artinya adab itulah yang kita napa niku itu sebaik-baiknya usaha itu adalah adab, lebih bagus daripada kasab. Jadi artinya semua itu kita harus ditata keramai, ditoto kelawan api, ya, ditoto kelawan api apapun, dalam segala apapun kita adab toto kromo itu akan lebih bagus daripada segala usaha yang kita lakukan. Wat taqwa utawi takwa iku khairu zatin, seapi-api napa niku, seapi-api lebih apik daripada sangu. Wat taqwa utawi takwa iku khairu zatin, luwih sak bagus praksi sangu. Jadi takwa ini merupakan hal seperti sangu sing paling bagus inggih punika takwa. Nah, takwa niku napa? Nah, dimiliki lil akhirati kangge akhirat. Wa aslut taqwa ittiqa'us syirki. Dan asalnya takwa itu inggih punika ittiqa'us syirki. Niku ngreksa syirik. Nah niki. Sangu paling bagus adalah takwa. Sangu paling bagus takwa. Jadi menghindari syirik. Summa ba'dahu ittiqaul ma'asi. Kemudian setelah itu ittiqaul ma'asi, ngreksa saking perkara sing maksiat. Niku enggak ada sangu niku saged nyelametaken teng kula sedaya. Wasayyiati lan ngreksa teko barang sing elek. Summa ba'dahu ittiqaus subhati, yaitu ngreksa saking barang subhat. Summa tada'um kokir-kiri ninggalno sira ba'dahu sakjane samarine ittiqaus subhi inggih punika al-fudhalati, inggih punika barang-barang sing ana barang-barang sing kana gunane. Engko ditinggalkan. Jadi ditinggalaken barang-barang sing boten enten gawene. Niku urutan niku itu kada fi Abi Ali Ad-Daqaqi. Menurut Abi Ali Ad-Daqaq rahimahullah taala. Jadi pertama inggih punika menghindari syirik, kemudian ngreksa terhadap masalah maksiat dan hal-hal yang jelek, wasayat, dan kemudian kita napa niku ngreksa sing barang subhat. Yang keempat seterusnya adalah kita meninggalkan barang-barang yang tidak ada gunanya. Gak usah dilaksanakan kan gunane. Mosok gede wis sepuh-sepuh sik layangan ngono kan iku ditinggal ae. Mboten enten gunane. Nggih. Nah. Kemudian wal ibadatu khairu bid'ati. Ibadah iku niku lebih baik khairu bid'ah sebaiknya bid'ah. Kan apa niku dagangan atau nggih. Jadi ibadah itu lebih bagus atau sebaik-baiknya niku dagangan niku ibadah. Karena apa? Segala yang kita lakukan kalau ibadah niku mboten enten napa niku? Mboten enten rugine. Nggih, ibadah niku hasil. Segala sesuatu yang kita kerjakan, kita niatkan ibadah, merupakan satu hal yang bisa menguntungkan kepada kita semua. Kita pergi ke masjid, kita ibadah. Kita bekerja karena niat ibadah. Semua kita niatkan ibadah. Selama itu tidak dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu tercatat sebagai ibadah. Maka itulah usaha yang terbaik, ya, yang mesti beruntung bagi kita baik di dunia maupun di akhirat, ibadah. Wal amalus sholihi khairu qaidin. Amal saleh iku menika saapi-apike penuntun, tuntunan atau hal yang menuntun kepada kita,
yaitu ilal jannah niku amalus sholih. Jadi sesuatu yang bisa membawa kita yang paling baik adalah napa niku amalus sholih. Amal apik niki sing saged nuntun kepada kita untuk menjadi kebaikan-kebaikan, menuntun ilal jannati ke surga Allah Subhanahu wa taala, beramal sholih. Wa husnul khuluqi khairu qarinin. Sebaik-baiknya napa niku kanca niku husnul khuluq. Inggih punika napa niku sopan santun husnul khuluq, bagus tingkah lakuke niki dados kekanca. Nggih, li sahibihi fid dunya wal akhirah. Dados napa kanca bagi tiang sing gadah husnul khuluq niku damel fid dunya dalam kehidupan dunia wal akhirat dan akhirat. Husnul khuluq api lakoni ini kita dikonco, jangan dipisah dengan tingkah laku yang baik. Ya apa kiranya kita itu kepada orang itu bisa berbuat baik, menyenangkan, menguntungkan. Itu kalau surur kita berusaha untuk membungakan orang. Ojo swali. Ojo sampak ketemu mbek wong niku merengut. Ojo. Kebarang nyiksa. Nyiksa. Makanya tabasum. Sedekah. Tabasum niku nggih napa niku? Nggih mesem niku termasuk sedekah. Mun sedekah ana ganjarane. Nggih sami. Kenapa? Nek wong niku kepanggih kali yang mengkeruti niku mesti tanda tanya. Akhirnya nyiksa wong. Apa sih aku salah apa? Tapi lek tabasum itu kita memberikan wajah kepada orang, maka orang itu senang. Nah, inilah menyenangkan orang ini akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Wal hilmi lan aris niku artinya at-ta'anni fil umuri wa husnul hayati. Inggih punika napa niku kalem alon-alon dalam segala sesuatu, kalem nih. Dan napa niku tingkah laku yang bagus. Jadi hilim ya, jadi yang niku napa niku gak kususu, gak anu ngeten ya, kudu api. Niku adakah merupakan niku tingkah laku semakan itu termasuk khairu wazirin. Inggih punika sesuatu hal yang sebaik-baiknya penolong. Artinya muayyinin, artinya penolong. Fi tadbiril umuri. Dalam napa niku noto sesuatu perkara itu dengan tenang, kalem, niku hilim artinya aris, bijaksana. Nah niku ya. Niku jadi sesuatu hal itu gak oleh kesusu-susu. Satu hal itu kudu dipikir, sesuatu hal itu gak oleh sebab napa niku kesusu-susu niku termasuk bagian dari pekerjaan setan. Karena kalau kesusu banyak-banyaknya keliru kita itu. Wal qanaatu khairu ghinan. Dan qanaah adalah sebaik-baiknya kekayaan. Qanaah niku artinya ar-ridha bil kismati. Artinya ridho dengan dunduman yang diberikan ini. Ya dunduman kayak gini. Artinya apa? Nasib kita itu seperti ini ya sudah. Dunia gini kayak ya wis iku kudu dinikmati. Qanaah. Alhamdulillah Allah memberikan kekayaan kepada kita. Alhamdulillah. Setelah makan alhamdulillah kita sudah makan. Masih makan ambek gere alhamdulillah. Dino iki iso mangan ambek gere. Tetap apapun yang diberikan Allah Subhanahu wa taala niku kudu satu adalah syukur kepada Allah. Itu nikmat. Usaha oleh duit titik ya alhamdulillah masih titik iki sing ngekeki Allah Subhanahu wa taala. Ayam
Nah, sing didelok sing didukul tok ya gak mari-mari pangeran memberikan apa niku? Memberikan kenikmatan kepada kita wis gak pernah disyukuri plus. Makanya adab Allah yang akan datang. Tapi apapun yang kita miliki niku kita syukuri, itulah merupakan hakikat suatu kekayaan kepada kita dan menikmati kekayaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Jadi niku sing malih wa taufiqu khairun unwanin lil umur. Jadi taufik niku at-taufiqu artinya pertolongan di taati maling taat wa fi taati, dan dalam melaksanakan ketaatan niku pitulung niku saapi-api pertolongan. Pitulungan dari Allah Subhanahu wa taala paling kathah paling bagus ini taufik. Taufik niku satu pertolongan dari Allah untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kayak awan itu zaman saged melaksanakan sholat, saged melaksanakan poso itu karena taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan kenikmatan juga yang diberikan oleh Allah, pemberian Allah yang harus kita nikmati, yang kita harus syukuri. Jadi alhamdulillah aku iso iktikaf ono masjid. Alhamdulillah aku iso berjamaah di masjid. Lah kalau jenengan niku saged menikmati kados ngeten, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kenikmatan itu akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan peningkatan kebaikan yang lain. Ya. Jadi kita syukur alhamdulillah. Alhamdulillah kita bisa iktikaf. Hadirin rahimakumullah. Niku ingkang ini yang terakhir, wal mautu khairun mu'adzabin. Mati niku adalah pelajaran yang paling bagus. Untuk nopo? Li husnul khuluq. Untuk lima hasinil akhlaki, untuk memperbaiki akhlak niku pelajaran paling bagus adalah mati. Mati dengan pelajaran. Makanya lain yang mati ojo ya kudu dipelajari. Alhamdulillah aku iso pelajaran pada ini. Dengan adanya mati masih aku yo bakal mati ini. Akhirnya kita itu tak tadabbur, hanya berpikir-pikir. Duh hawa wis mati koyo ngene. Aduh padahal menahan itu. Jadi semuanya akan menjadi napa niku pelajaran dumateng kita. Terus Sayyidina Ali bahwa mati itu adalah pelajaran yang terbaik bagi kita. Pelajaran yang terbaik bagi kita itu mati. Karena dengan itu kita akan merefleksikan semua kegiatan. Balik nang awak kabeh, ngoco nang awak kabeh dengan adanya kematian iki. Karena itu termasuk finish. Ampun mati pun boten enten usaha apa-apa. Hadirin rahimakumullah. Makaten ingkang kula sampaikan iki ampun siang, mugi-mugi enten manfaate dumateng kula lan dumateng panjenengan sedaya, menawi enten kesalahan mugi-mugi dipun maaf dening Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi hadirin rahimakumullah, putra-putra kita terus putra-putra ingkang salih-salihah, mugi-mugi terus putra ingkang napa ahli ilmu, putra-putra ingkang berbakti kepada Allah dan kepada orang tua. Hadirin ya al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'affi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azim sultanik. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'udzika diyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin 'anid wa dibaghin wa di hasadin wa di 'ainin wa min syarri kulli dhi sharrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa auladina wa masyayikhina wa ikhwanina fid din wa li ashabina wa liman ahbana fika wa liman ahsana ilaina wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
warzuqna kamalal mutaba'ati lahu dhahiran wa batinan fi afiyatin wa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahullu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa minal yaqini ma tuhinu alaina masa'ibad dunya wa matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu warisana minna waj'al sa'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina man la yarhamuna wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala